Атасын алған көгөргөн, бақытқа барқа бөлөнгөн. Барсыңбы қырғыз, барсыңбы қамбақай, қошой манастың қасиетіне жөлөнгөн. Барша қырғыз жұртымдың бақтысың үшін төрөлгөн. Элмирбек улуң ұстаттың елінің жүгін өңөргөн. Балдарың чықтың астыңа, бақырып сүріп алғыла. Байралған елдің жүрегін бақытын тап өнерден. Тигінден елдің барын дүрбөтіп, екі дос жүрсө қармашып. Мұндан елдің жанын гүлдөтіп, екі дос тұрат сайрашып. Бателе құлап биліктен бармағын жара чайнашып. Байқап тұрсаң, аске төрелер байпақтай жатат алмашып. Рахат жашо сеникиңиз учуу менен ишиң жок. Тартып алар куу бийлик там ташың тургайтың жок. Ой тайкы бийлик баштанып тагыңызга чап салып менин талаша турган дитим жок. Кандай сен сонун сенике аске конкурент болчу кишиң жок. Ырдадың бүгін қырғызға тілеп бақталай. Жақшылық болып қырғызда дайым жалпелде болсын шатманай. Ақ қалпақ қырғыз қалқымдан аруақ болсын ақманай. Ой бұл сақадай болған досымдың саптары бар тақтамай. Рас конкурент болчу кишим жоқ, аларды қап деле чықчуң итим жоқ. Үркүтүп келчү кишим жок, аларга үрүп деле чыкчуң итим жок. Ой сен алтыке досум алтыкем, бул бат өстүрөт бойду деп волейбол ойноп жүгүргөн. Сантиметр кошот деп кээде сабиз жесе сүйүнгөн. Баскандан аяшым менен мунун башы келет ийинден. Турнике далай асынып, мұнын туырылып қолы тілінген. Ой деріски досым өзіңсің детski мирден киінген. Алты кеңе челек еттің көрінбей, елген ырдап төгілбей. Халыққа келіп төгілбей, сен қайда жүрдің көрінбей. Айтыштарға қатышып, сен елген ырдап бербедің, жең эфирлерге да келбедің. Ансе да жақшы болдың, дөнөт бүгін ескерүүгө келгениң. Негизи болушунча жараткан сага бой ой берген да тил берген. Бир жаман жериң жалкоолук, бир жылдан араң бир келген. Залда кел берсе батасын буйруса залкар болгун ил иргелген. Бир укмуштай акын бол, алтыке буйруса бир кылымда бир келген. Desem marjanday, bul töragam boldu kalcanbay. Bir sözüne bir sözün biring dep turat baylanbay. Oy kızlardın ırga kodo dep kıskalıgım boyumdum senele göre kalganday. Anam bir yılda bir gelet dep bir söztün ayttı taymanbay. Oy menin ır türmögüm bölökçün asken ırday verim arganday. Negizi bir başkaçan akının bir yılda bir ele gelçü mayramday. O buyulaştın ulun Asılbek Buzbay gelet kalıbın. Kazak kırgız içinde kalkakar todoy kadırın. Jarkıragan gündöysün jalpelge çaçkan jarıgın. Kırgıztın mınan içinde senin de var doy salımın. Anan bir nerseni gev ayttın, aske gev aytkandan gev ayttın. Uşul turgan Altınbek
boy kiçik eken dep ayttın. Emimem sözdü başkaca kabırayın. Gelgen soňunda bir gezek aytalığanda til bezep. Manastın ulu tukumu maksatыбызды bilbesek. Aldıdan ulu maksattın akıl oy menen jengbesek. Oy örçüp жүрgön kırgızlar özün tanıp doy bilbesek. Anda satılıp dalay, jer ketet, çaçılıp dalay, el ketet. Mankaygan tetigi çoňdorun mangday terin tögüşüp manisin kaçan doy bilişet. Oşolordu bugün bir askeňirday turgan doy çagыбыз. Komustun kılın bugün bir tırmay turgan çagыбыз. Akınдар aytsın ırların agayın elin tanыңыз. Emin andan başka ne deyin? Kalganın askem özün aytıp bera, özüňe gezek bereyin. Harganday sözdü dosum dep bula aytıp жүрgön altı kem. Tamırımdı karmalap karaçı tartıp жүрgön altı kem. O bir жылдан ras biri gelip kalgan günün mayramdap kangıp жүрө berbegin. Ayabay bilip sırımdın ayalımday artımdan angdıp жүрө berbegin. O sen dağımına kırgızkan arı vaktan o buyursa Elmirbektin özündöy bolo turgan akım bol. Kazakты dağı bir keste soğo turgan akım bol. Böksörсөн gayran altı ke tolo turgan akım bol. Arı vakta sen dağı akkalpak elge jakın bol. Elmirbektin özündöy Huday özü buyursa bolso ken dep tileyle. Kalkıbıstan şunday oy jaman jagın altı kem joyso ken dep tileyle. Munda karab oltursak Elmirbek'tey çoğ akından Elmirbek'tey zor akın. Elmirbek'tey asıldardan el süygen uluğun akındar. Getet eken ömürden bürok getpeyt eken göңүлдөн. Ötöt eken ömürden bürok öçpeyt eken göңүлдөн. Arı vakta zalkarda bağlagan jakşı turbayba. Arı biri kırgızlar halagan jakşı turbayba. Biz dağın eriteden beri karata eçen kılıp tamaşa. Janatan beri karata jakşılı kılıp tamaşa. Özüňüztördi biz dağa ardaktap turgan malыбыз. Sözü üstü sizlerge salmaktap turgan malыбыз. Alan kenin oylusoň Kırgız degen el bolgon, Kırgızga kimler teň bolgon? Bir kestegi kırgızlar birine biri bel bolgon, birine biri dem bolgon. Elegeni Kırgıztın ene sayedil jer bolgon, Kırgızga kimler teň bolgon? Azırkı kestip karasak Amerika batış orustay aramdarga jem bolgon. Kokuyun elgen aylandık koңşulardan gem bolgon. Anse dagı tuğandar çegibisти toz albay çeribisten getirdik. 2 milyon çetelge elibisти getirdik. Yüzöngü kuş karkıra törübüzdü getirdik. Korrupsiyany güldötüp gördü göstöy getirdik. Bilim jagın talkalap nöldü göstöy getirdik. Medet Nasirdin Medet Raatbek Bayaman Ruslan Irısbek Gökçaldardyň atkılap gördü göstöy getirdik. Kança kılıp töngörüş sayasi jaktan jetildik. Huday özü buyursa jakşılık degen Kırgızga ornoy berse bolgono. Jaratkan taala barыңda koldoy berse bolgono. Ынтымакты бек кармап, ыдырабасын деп кармап, биримдикти бек кармап, бир бололу деп кармап, мына саныбыз дагы көбөйүп, 7 миллионго буйруса, жетели деп калыппыз, мурдагыдан дагы да өсөлү деп калыппыз, мегаком менен кумтөрдө чечели деп калыппыз. Кудай өзү буйруса, жакшылыгын жараткан, бере берсе болгоно, айтыш десең элдерим, келе берсе болгоно, ушул жерден олтурган, сүйүнбек агам баш болуп, курман кылбай кем төш болуп, мирланбай кем карача, манда тутурат сөз болуп, ушулардай агалар эмгеңерди Кыргызга кыла берсеңер болгоно, намысына Кыргыздын тура берсеңер болгоно, акындардын кептерин уга берсеңер болгоно, акпа таңар буйруса, ушул балдарга буйруса, тийсе экен деп тилейле, кайгырбастан Кыргыздар күлсө экен деп тилейле, акындар менен өмүрдө сүрүсө экен деп тилейле. Айтор барыңыздарга рахмат, жашыңар менен ал тургаймындай карыңыздарга рахмат. Акындарды карача атайын келди кубаттап, аталарга рахмат, апаларга рахмат.
ушулар дайым бар болсун өзүңүздөргө мен дагы өмүр каалабырдайын кир чалбаган таптаза көңүл каалабырдайын жалпы кыргыз калкыма жараткандан жакшылык көбүн каалабырдайын колдогомуз турганда да көпчүлүк көңүл бурганда негизиң ак калпак элге жагатка бул акындар ырын сунганда колдоп бире турса кыргыздар алакан чапса кыргыздар акынга сый барбы артык мындан де